Wat la ya ke election MDC ngim patib lanu en salong Henry Kaseng Voice of the People Party kalapan kre syat ya ke election MDC bat ke bakam ngotenat kalong bakane Kaseng kan wat da ki Riew Thymmai om da ki balaya kunteng naki wei kiseng san partai kani Kaseng jam ke baka VPP kalale kalapan kemen shikat da ye ki pajba namar ki pajba kila kwa da ki Riew Thymmai namar teng kini ki balaya kunteng naki wei kalong tang bakin job election andai andala job pat kila rung ceki wei par kiseng san partai tang banyo nong san partai pat kani kala penki ya kasuki hapo district council shipang la wanda wei UCM shipang da wei pat ka Voice of the People Party karak Grand Shai bahkan kampai kemat syekir Riew Thymmai bahkan long kertong jong Kaseng banyak itu ki Riew ki balai kunteng ki election na ki pat Kaseng san partai kumbang ijuban ya kata baladon makna ki bakum kita ki bayal election hi na waite ngim juda kam penmelen nginom ai mensim ki bagan long kerteng jong Kaseng ong unong ai ktien jong Kaseng VPP Dr. Batskem merbo ula ong bang ngim kwa ban penslur ya ki Riew ban kenti nak wei Kaseng syakawai pat kajing penbelin ban kenti seng hangahi ngai kamlong kapabha light no satang radon kinong rim kapabiang bat baskem kapap pelong hi yaki balai ban mi no na Kaseng hakawai galiang ulapet sngo ba Kaseng kam syam ong bakan om pedeng yaki Riew ba mi na ki wei pat Kaseng Henry kan bishar shwa bin babin bat lada isyong hok man pedeng kan pedeng lem kumta kan om pedeng Dr. Batskem ula ong bana kaliang Kaseng kalaya cha kabaya dei bakacing penkrea na kamata ke election ban wan bat kum bakalong menta Kaseng kalalai ban penrung rekod syakaleng ki jaka jong kacela kum si benta ban penkrea ya ke election MDC kum jo ya ke MP ulong susu ngilanang ya wat di kertong nila pedeng application jong itu baterwa ban long ki kertong jong Kaseng ngila pan kre chat ban ngikmilanti ban nang ni syakamat ngila ban itu no manu ban la bandai kita kertong jong Kaseng na kabenta ke election MDC hapo ki HADC bat GHADC ulong makane parok ka Shanghai constituency don ki constituency ki babon don ki bakhan yat habapan pau ya kerkom pan tiket jong ki Riew ngin penyeng barok na barok ki konsumsi hari lom khasi bajantia hagani ke election MDC ke bansawan habala keli la kadon em gajing ekran man pan je kersan na ke pat Kaseng ulong ngidon gajing scam bangin job bay ngim sngo don kam man lej etrelang bat ke Kaseng kumbang ngiju keren Kaseng jongi ke ya per na ke pat Kaseng ngim dai tang bangi kwa election Henry ngi kwa wanra ka jingkala ka sanchar khadar ka jalla shushu la banrap bakanong rim jong Kaseng ka ya per na ka pat Kaseng san partai bat kumta Kaseng kamla ban etrelang bat ke pat Kaseng